Semut. Sangat saya nggak. Oh, mantap. Belalang. Tong gede amat aja kita. Tadi telnya gede. Belalang dapat. Digoreng. Nggak segitu tinggal nggak goreng doang tak? Direbus deh. Buset. Yes. Bodoh amat. Oke, selanjutnya kita rebus dulu sebentar ya. Belalangnya. No. Gede-gede. Penasaran? Mau nyobain. Ada jangkrik juga nih. Ini katanya favorit orang Sunda. Kita rebusnya di kuali. Ini belalang kunyit. Yang gedenya. Buset. Merah. Berubah. Dikeringkan. Setelah itu dikeringkan airnya sampai kering. Belalang kupu-kupu. Mantap. Berubah warna jadi merah. Kita tunggu sampai kering. Bentar lagi matang. Berasap. Wow. Sungguh nikmat kali. Mantap. Baca. Udah mateng. No. Belalang. Oke. Mantap. Oh, mantap. Nah, jangkrik sama belalang kok sama? Mantap. Udang. Udang. Belalang.
Bodoh amat ah. Hmm. Iya. Mantap makan daging jangkrik. Udah mau habis. Jangkrik. Jangkrik. Syukuran doang. Belalang. Jangkrik ya. Mantap. Mantap jiwa.